Ayo! Pemilihan pemain untuk Bali United FC. Pemain nomor punggung 9, Boris Kopitovic, keluar digantikan dengan pemain nomor punggung 19, Jens Raven. Pemain nomor punggung 71, Mufli Hidayat. Pergantian pemain untuk PSM Makassar. Pemain